Welcome back to my channel. Ngasi akhoi chatlise hospital da ni mayam angang se aina do dukan da puba kanda ko angang da makhut da huina chikpi gare ado yam nungai te ko I do katang thokpani na wakal je katang nungai te do hospital je chatlaga angang se injection kapra hidak tawbra jeng rage mayam doctor na kai suggest tawre habada ado si lambi ji pachau lambi ni mayam ado sidagi tawraga Aglapura haiba lambido ado fauraga chattoini hospital yam na'e ko akhoi yumdagidi si lambise yam na'e adagi ko oina chappadudi yam lapebako mayam ado nganna chatpana fai angangse kai haini huina chikpanina ko wakhalse nungaidre mayam ado si lambise yamna fattebako fattrasu nakti nakpanina haina adum asigi lambise ngasidi chatle mayam ado hospital di jawdure mayam ko ado adum chatminaraga yengagi doctor na kai suggest tawre haibado ko mayam ado angang je akhoi injection kapni haibadugo maje wakhal je katang nungaidra male maje chatning labadu mai tawe tegino haidi mana injection kaptoise handak ahanba oidoineba kapise ado du kapado ma yam kizadoi malebako ado video je namningbane injection kapagido namba yadoira yaroidra haibadudi ada chatla khanganebako mayam tegino haidi ma phanaba hunaba amuk mathau taninako ado hospital jawre mayam ado jawrabanina jengase doctor da changaga kai haire haibado doctor na jawre akhoi hospital jawrabanina akhoi sida gari thamage mamangomde changaroge sida yum shortcut chalage ado akhoi hospital da change mayam angangse kirum tawre mase mapai maning da chatleko ado hospital je jawre doctor afaba ma leirame ko mangonda akhoi anamba dum jenghalebako maga dustin de anamba jenghale ado hanglege keke haibido doctor na haisina mase huina chikpanina injection da pathokpana phai khotpana tabanina ne miyana chikpanina injection pathobana phai angang gi future ko kai huina kona tawra gi haina ado huina su fare haina injection kape sisina hana gi casualty ni do moi semjin khojin tawri banina ada mamang doina pham sigani chi je mayam yo aina ado sungai la ga akhoi ni so khang kayno tawre magi mama do masangamde si ahanse ko ibokse asi masangamde na doctor ko jenghamde haina ko